Añárar tofsir cúndor gorí beci bála añárar buzái der, añára buzí farir. Beci faida gorór. Cúkuriya, alhamdulillah. Allaye añárar cékor háyator doraz gorí douk. Hár kisím afot bola musibottún basai rakók. Te cék saáb, yián te ekkán mosala ekká buzíto mone hoór. Allah pak Porwardigare Kuran pak mazé formaiye, Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ze uggúa أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ulil amr zibá hoór híba ehón haré maintam, ulil amr haré hoó za. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tar mosalar hulasa óiye de, uggúa Kuran Corifor ayat tafsiror mutalleka zanibálla sar. Allah subhanahu wa ta'ala Suratun Nisar 59 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وأولي الأمر منكم or murad ki? Moksud ki? Ei jinis zanibálla sar. Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Mosala yiánor mazé awalan añára ayator mikká gour gorí. Ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala formar, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Tayyib. Ehón آمنوا أطيعوا الله. Allah hoódde ki? Allar etaat goró. Iman ainné de manúic, zetará mumin, ítarare order gorédde Allaye, tuáñra Allar ki goró? Etaat goró. Ar Rosulor etaat goró. Rosulor etaat gorónor mazé, Allar etaat gorónor mazé honó ektelaf asé? Ektelaf óibar honó emkani asé? Ektelaf óiye, ektelaf gorér, ektelaf goríbou, endilla honó gunjaic asé né? E dunú juzor mazé, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Ere honó ektelaf nái. Allar etaat ar Rosulor etaat lazimi tor uore gora foribó, elzami, bedun ektelaf. وأولي الأمر منكم. Iyór mazé aiyóre ektelaf óibo de, hoi fare de Allaye, ektelaf óiye, oro óibo yó. Etolla hoódde ki, فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Zodi ektelaf ói zagói de óile, وأولي الأمر منكم mazé, minkum hoódde, un honnún, tuáñrar bútottu hoódde. وأولي الأمر منكم, tuáñrar bútottu zetará ulil amr, ulil amr mani sáhebe amr, zetará yani amr goríbo, order goríbo, hukum goríbo, tuáñrar bútottun, un honnún. Etolla mufassirin ókkole e hotá yiánor mazé ijma, kintu gura gura ektelaf tákileyó, maána arekká murad loileyó, main ulil amr murad óilde ki, ulama al umara, umara al ulama. En ulama, en umara zune kiyadat gorér. Kiyadat goríbar somot de corot de ki, Allar maasiyot no goré de en ówa foribó, guná no goré de en ówa foribó. Endilla ulama, endilla umara, zune guná no goré, Allar maasiyot no goré. Ulil amrottu murad zetará kiyadat gorér, ulama, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Din Islam halas, Darul Islam boni giyé goi. Darul Islam boni de ére, onorár bútottu zetará amir bonibó, ulama óli amir ó sáhebe elom. Asóle hákikotor mazé amir hoó de íba cis, hákim hoó de cis íba, ulama ókkolor bútottun on, yián beci zoruri, ayatottú zate buzá za. Zetará kiyadat goríbo, zetará kiyadin ókkol asé, ítara ulama on, yián óilde ki zoruri. Islam, Darul Islam boni giyé goi. Ehón to fura world mor ar sinta gorí saite gele Islami dec, 58 dec fokot. Hoduggún kafer dec. Mustashrikin ókkole ei Islamore dóilla bodilla dase ektelaf gorí tara kafer dec bana félaiye, doula kafera bana félaiye. Kiyal goijjó né báiyain ókkol? Lehada kiyadotor mazé, asóle hákikotor mazé ulama on yián corot. Yián zoruri. Kiyá ítarattún, ítara kiyadot goríbar somot Kuran ar hádis mote ki goríbo de? Amor goríbo, order goríbo de. Guná no gorón corot. Ulil amor hoó de íbattún guná no goré de no goríbo. Íba ulama óilok, umara óilok. Kiyal goijjó né ki? Tóile ehón añára, zetará Islami dec asé hákiki, ítara uggwá ulama department táke, kom az kom kaed íba, amir íba zodi alem no dóro, Islami decót dóro na, kintu ulama ókkolor uggwá loi zene táke, íbaye ze hono kiyadotor mazé awamir nawahi zin asé, ín ulama ókkolor mocuwara loi, ítarar awamir loiyóre hókumotor mazé tanfiz goré, Kuran ar hádisor hélaf no fán. Hákikotor mazé ziba kaed, ziba alemor bútottu on beci zoruri ayat íbaye buzá. Yat añárar kaed ziba guná beci gorí faribó hoó de, ziba bec guná gorí faribó hoó de. Motamuti ulil amrottu murad ulama, umara dunuwa camil, corot de ki guná no goré de no goríbo. Há, íba guná otona no gorér, íba Kuran hádis mote amor goré, hókumot salar, dec salar. Ére zodi hono ki ektelaf ói giyé de óile, pablik ar cábor mabainor mazé, e sótor mazé فرضوه إلى الله والرسول. Yiánore Allah, Allar Rosule ki hoiyé? Yani أطيعوا الله وأطيعوا الرسول mazé ziba, ziyán juz asé, ére Allah udda, kitab udda, sunnat mazé ki asé, ikká zaiba. Zodi ektelaf óiye de óile. Zodi ére onor kiyadotor mazé zodi onor awamir, nawahir mazé zodi hono maasiyot óiye de óile, hono guná óiye de óile, ba yate ektelaf ói giyé de óile, e sótor mazé فرضوه إلى الله والرسول. Zodi ektelaf óiye de óile. Te ektelaf kiyór mazé? Faqat أولي الأمر منكم. Sai abar juz ore zaiba goi. Hoó de, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر, wa íba attú hoçé, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ore, tóile hoó de ére ki ektelaf óibo niki? Na. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول, juz yiánor mazé hono ektelaf nai. Elzami. Allah Rosul etaat gora foribo. Yar bade zaiyóre, وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Yián de asé ki, yián loi juz ekkán. Kiyólla, فإن تنازعتم في شيء, yián de asé أولي الأمر منكم loi taalluk faqat. Sai ki or mike zaiba goi. Tóile hulasa báiye buzibálla saádde, أولي الأمر منكم or musdaq ki? أولي الأمر منكم mani íba umara, ulama, dunuwa camil, kintu kiyadot bonibálla buli ore alem on, yián beci zoruri, ayate buza. Kiyólla íba kiyadot goribar cómot zodi ektelaf óiye de óile, hono maasiyot, yani no goré de no goribo. Ulama udda umara kiyadot goribar cómot maasiyotor hukum no goré de no goribo. Awamir ba maasiyote no goré de no goribo. Zinda naki hádis corif mazé asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Kiyólla ki zano ze? Etolla buli ore maasiyot no de no goribo. Íbar kiyadotor mazé, íba ulama ók, umara ók. Asóle hákikotor mazé kaed zibá asé íba alem on zoruri. Zeéñtte Darul Saltanat, Darul Islam zeéñtte boni giyé goi, yar baade alem zibá asé íba amir bonibo, kaed bonibo. Yó Kuran hádis mote solaibo de decóre. Yáte zune beci guná gorí fare, endilla endilla sai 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 re, thiañ di, foicá diyóre, ukkata asé, secretary, tar baade asé montiri, ei sei. Kine? Al iyadu billah, Allah hefazot. Ere acá gorí eddur foijjonto mone sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.